Burati sajo lasun tua abang di dangau aku dena kalapi aku urau pai mai burati nak sanang lalu lah dia di dangau udah ko pulang dia para siang di dendangan dekaresun ada kakak nambo kok sabalun nape di kaku ama anak kunyo ya dene badendang abang urau lah kemalam ko pai saja pulang para siang dini urang di kali anyo tiba di rumah marabo-rabo mato takkan kuat ditilabi pasiara baru matanggo awak pasiara anak manami kalagui konan ba minta batigo kami badendang korang caban nakunyo awane da bakal tanpa bini urang korang caban nakunyo awane da bakal tanpa bini urang iyalah kami badendang ba minta akan lagi ko karena dapire dendang anak dini danang halubo adia-dia kan tak paaji kalapia gurau lah dimintanyo pai sanjo lah pulang bagi dini urang ajuo di silau sudah lama mama inanare oba dendang lah semalam ko aca yakin sama baniai bini urang bisa mau untuk kita lah duduk melaka dalam ambek di luar apa mandung ayuwo pinalanya sulua dan padam kamalalang tamak kadibao tangan udah ka bini urang bini udah lata bedo koden kaberang-berang andai nyoga ko cemburu buto kagale den pai badendang nyokece kan pai bacewe kok berang dia kabang dia kain den na adenang de angke sajo lagi nila bosan denai jo udah apa pikia labi abi lain na adik kamanasa udah pai adik jando siana mau orang jando anak abana kalau udah lebih bebas kulo awak bincang titi banyak itu kan kece udah titi dan ala banyak pulo maaf kamela ayah tapi rujuk ala badanambo ada udah nak badana sana hanya ibu tumpuan cinta balik anak lah kain nawa rujuk kita dia badan lamo tak ada naik rujuk kok dapet laki bacan doikom apa ya dan mau buat ini besar karu arang kajo tapi pilih moratui ambil ala 550 utang ada ulu tio acara bang itu pulo tukang kamera lama rokok sawer ndak dia kianyo ikini dan kamonggo ambil arato dan kasadonyo ada baru ala dua ikua ada
babang tapa anak apa perintah dan turut sajo. Tokaran jangan kasado urang katuju de inyo. Bila berang-berang dapet cewek pambongi puno. Kakak kita kabongi labini urang nani judainyo. Talanjola denai Bali paket urang nan dikirimnyo. Dia kami badenang bagurang kamalamanangko. Matalia awalay tanang dedi mamakayan sa pohilo. Matalia awalay tanang dedi mamakayan sa pohilo. Daguang bakako mungkin aladu sudah gigi nyamua. Darah dan tasiro mangijo uninan gapua. Gapu abadan nun itu pindan karenai saparo. Kau itulah angka 7 ampangan badan kau to puso. Kau indah kasarang alaba dapur adik bantu unitu. Pacarai banyak kakana kok basuo inyo cemburu. One pantun sembarang adape usah masuk alati pulo. Kok ado sayi sakete tolong disambung dan urang siko. Sanang hatinya tukang
Kadenai lalo surang Pak Haji tu kadenai baong. Kalau itu nasawana gadang sedang elo adik naniko. Tak orang lagi diaman bale kata bepata. Sedang elo lah kapamenan kalau Pak Haji tu bodang bonang. Denai ketujunan gadang padoket eba cando iko. Bianyo ambil Pak Haji nang gadang anca inya ala karantino. Adi aduino joina om macali akabali atenda. Kalau naniko kain dua anak kecubi dia sama nasira. Idiong mancong ke dalam kaleong di dia lama gilo pulo. Bima indah akadamam dek mancali kami noniko. Pak Haji tandakan lagu antoan dengan yang sama lamaku. Mana bakut yang elok laku talenga hurang adiku buangnya. Akiala oyayane gak duo kali mak jadi duo. Rancak balaki jerang gae adik baceweknya galak yuo. Kali anak ala di belakang siaran langsung malamko. Untuk denai sama malang tiok babi ni mak corai duo. Tiok babi ni ambo corai mungkin dek buruk badan nawa. Laden cubo maju jai jujai